Cześć, mam na imię Witek i witam Was w swojej modelarni, w której pokażę Wam techniki modelarskie, które stosuję w swoich pracach. Znajdziecie tu zarówno coś dla początkujących, jak i zaawansowanych modelarzy. Tak więc bez zbędnego przedłużania, zapraszam! Jak widzimy, model dostał już ciemnoszary podkład, który stanowi dla mnie bardzo dobrą bazę do budowania koloru na danej maszynie. W przypadku malowania farbami Acarial Color preferuję rozjaśnienie górnych powierzchni jasnoszarym kolorem. W tym przypadku wybrałem kolor Sky Grey XF19 z Tamiya. Rozcieńczam tą farbę dość mocno, do konsystencji praktycznie wody. Prawidłowo rozcieńczona farba powinna swobodnie spływać po ściankach zbiornika aerografu. Rozpoczynam malowanie na ciśnieniu około 1 bara, starając się malować głównie górne powierzchnie miniatury, te, które w naturalny sposób powinny być jak najbardziej oświetlone przez słońce. Pamiętajmy, żeby model malować głównie od góry, dzięki temu w naturalnych miejscach powstaną nam cienie. Staram się też nie zamalować wszystkich powierzchni, tylko na przykład ich ranty zostawić w trochę ciemniejszym kolorze. Będzie to fajnie wyglądało po nałożeniu koloru bazowego. Podobnie sytuacja ma z wieżą. Też maluję głównie wszystko od góry, lufę. Tu w tym przypadku wieża jest dość obła z obu stron, więc warto ten element pomalować praktycznie w całości na szaro. Światło na nim będzie się dobrze rozkładało i będzie to na pewno lepiej wyglądać dla postronnego obserwatora takiej miniatury. Wszelkie elementy, jak na przykład włazy czy kopuła dowódcy, maluję trochę intensywniej jasnoszarym kolorem, żeby uwypuklić ich obecność na miniaturze. I tak przygotowany model jest już gotowy do nałożenia bazowego koloru. W tym przypadku będzie to trochę ciemniejszy odcień Olive Drab, to jest numer farby RC23 i ją też bardzo mocno rozcieńczam, bo preferuję malowanie tymi farbami dość cienkimi warstwami. Dzięki temu efekty, które uzyskaliśmy w poprzednim kroku, czyli właśnie malowanie jasno-szarym podkładem tam, gdzie ma być jaśniej w naturalnych miejscach, będzie po prostu widoczna. Pierwszą warstwę Olive Drab kładę na cały czołg. Jak wspominałem, są to transparentne warstwy. Tu musimy uważać, żeby nie przesadzić i nie pokryć modelu w tak dobry sposób, żeby po prostu ten poprzedni efekt przestał być widoczny. Do rozcieńczania farb Acarial Color możemy użyć i lakier tinera Hataki pomarańczowy. Ja akurat w tym przypadku użyłem gąziakowego Leveling Tinera. Śmierdzi, ale jakoś najlepiej mi się nim maluje. Dam modelowi chwilkę czasu, żeby przeseł, a w tym czasie przygotuję pierwszą warstwę farby, którą będę selektywnie rozjaśniał powierzchnię na czołgu. Warstwę tą przygotuję z dwóch farb RC. Jedna to jest RC24 Olive Drab Faded, czyli taka trochę spłowiała, i do niej dodam nieco Dunkelgelba RC059, taki dość chyba późnowojenny jest to Dunkelgelb, bo jest bardziej żółty. Generalnie zielone kolory nie powinniśmy rozcieńczać białym kolorem, gdyż niestety te farby faktycznie jaśnieją, ale niestety tracą bardzo na saturacji, więc po prostu płowieją.
Wobec tego do rozjaśniania zielonych kolorów jednak bardziej preferuję używać właśnie kolorów typu beż, żółty. No w tym przypadku jest to Dunkelgelb. Farby do rozjaśniania danych powierzchni zazwyczaj mieszam na oko, gdyż po prostu tak jest mi wygodniej. Zawsze do koloru bazowego dodaję coraz to więcej farby jaśniejszej, mieszając to wszystko bezpośrednio w aerografię. Gdy dany odcień koloru mi odpowiada, wtedy nanoszę go na model. Możemy przystąpić do malowania. Etap ten zazwyczaj sam dla siebie nazywam rozjaśnianiem selektywnym. Tutaj głównie skupiam się na środkach paneli i wszystkich elementach wystających, które naturalnie byłyby bardziej oświetlone od innych. Jak widać, już ta pierwsza warstwa rozjaśnień mocno uplastycznia nam całą bryłę czołgu. Dzięki temu ten kolor już nie jest płaski i sama bryła wygląda już o wiele bardziej ciekawie od po prostu pomalowanego na jednolity kolor pojazdu. W przypadku, gdy odcień danego koloru wydaje nam się za ciemny, zawsze możemy dodać nieco bieli, tylko naprawdę kapkę, żeby jednak ta saturacja na tym nie ucierpiała. Tutaj preferuję kolor White Grey, to jest RC003, gdyż nie jest tak do końca biały, tak można powiedzieć, to jest taka złamana biel, więc do takiego rozjaśnienia jak najbardziej się nadaje. Mieszanki farb, która została nam po poprzednim malowaniu, znów dodam parę kropel White Grey, dzięki czemu kolor ten rozjaśnie o 1-2 tony. Zawsze tutaj musimy uważać, żeby nie za bardzo rozjaśnić farbę, gdyż gdy nałożymy zbyt duże kontrasty, model po prostu mocno straci na wyglądzie. Co za tym idzie, będzie wyglądało nienaturalnie i po prostu zepsujemy sobie całą pracę, którą do tej pory zrobiliśmy. Do oddzielenia poszczególnych powierzchni, które chcemy rozjaśniać, możemy użyć oczywiście taśmy maskującej, możemy próbować malować to z ręki, musimy się tutaj liczyć, że będzie delikatny odkurz na kolejnych panelach, albo po prostu możemy wziąć kawałeczek zwykłego kartonika i przyłożyć nim do krawędzi, dzięki temu uzyskamy fajne, ostre przejścia kolorów. W przypadku ostatniej warstwy warto nieco zmniejszyć ciśnienie powietrza na kompresorze. Dzięki temu będziemy mieli większą kontrolę przy malowaniu tych delikatnych rozjaśnień. Największy gradient koloru wykonuję praktycznie tylko na największych płaszczyznach pojazdu, plus na pionowych ścianach zasobników na błotnikach. Resztę rozjaśnień robię analogicznie jak w czasie pracy na pierwszej warstwie koloru, czyli rozjaśniam tylko środki kolejnych sekcji na miniaturze. W przypadku wieży stosuję dokładnie taką samą procedurę, czyli najbardziej wystające elementy najbardziej rozjaśniam i w miejscach, gdzie pancerz ma jakieś kanty, przykładam kartonik i tam wykonuję ostre cieniowanie. W przypadku wspomnianych już obłych boków wieży maluję je całe, gdyż wyznaję zasadę, że na okrągłych elementach ten agresywniejszy gradient, jak na przykład na przednim pancerzu, wyglądałby po prostu słabo.
i to w zasadzie jest koniec. Tak przygotowany model jest gotów do kolejnych prac. Jak widzicie, technika modulacji koloru, którą zaprezentowałem, jest bardzo prosta i każdy będzie w stanie osiągnąć dobre efekty i bardzo szybko przede wszystkim. Czy pomalowany tą techniką model jest realistyczny? Nie powiedziałbym, ale na pewno jest efektowny. Bryła czołgu nabrała trójwymiarowego wyglądu i przestała być zwykłym pomalowanym na zielono kawałkiem plastiku. Niemniej technika ta stanowi naprawdę bardzo dobrą bazę do kolejnych etapów weatheringu, o których opowiem i zaprezentuję je w następnych filmach. Tak więc czołgiem i do zobaczenia wkrótce.